Zina soka kufia machini mbegu zinazotoka toka zina soka puya makora jeni Sema Bwana Yesu. Ubwami bwawe burarangiye umunsi. Ndaguciye umutwe wa mbere mu bihugu. Ndaguceye izina rya Yesu. Ndayisohora. Ibe buri mpemu yose inaenda kuachilia, igiye kukurekura. Ifunga maisha yako ubuzima bwawe sai muri aka kanya, nailibere kubohore, ndayirukana, naitosha, ndayisohora, naitosha, ndayisohora, naitosha, ndayisohora, naitosha, ndayisohora, naitosha, ndayisohora, naitosha. Ile hii sauti naisikie masikio, Mungu uri kumvizwa muri amatwi yawe. kuanzia sai Kuhiriza Mungu akupatie pesa mwile mikono. Imani guha amaboko muri amafaranga muri ayo maboko. Kwa jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Shukuru Mungu Baba. Senga Imana. Shukuru Mungu. Senga Imana. Nyota. Rekuri inyenyeri. Leo nakata kichwa chako. Ndaguciye umutwe. Ona huyu binti tena. Baruzosubira Na kufunga command. Ndaguciye mu izina. Wewe pepo. Wa mwemwe shiri vudu. Izina rya Yesu Kristo. Arabirukana abadayimoni. Bari. Acha kubilisi. Soka mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana. Inyenyeri yawe yononekara. Kamata mkono wako kuume. Fata ukuboko kwawe kw'iburyo. Fungula macho nikuoneshe ule utafanya. Ungurura amaso ndabe nakwereka ibyo ugiye gukora. Hii mkono yako. Ukuboko kwawe. Natafuta igeuza iwe mkono wa Yesu. Turaguhindura gucika ukuboko kwa Kristo. Ukuboko. Baba. Aho nyene. Walini kugusi. Hapo ndo ugukozeko. Kwa sababu nikisema nje kugusa moyo kwa moyo hapa tutalala hapa. Kuko tugiye gukora kuri umwe tworaranga. Ukatikisa kichwa hivi. Tuzunguza umutwe gutya. Vile tu. Uko gutya. Kwa sababu naona kuna wengine Mbele y'amabuye. kila mwenyewe alitiaka magonjwa kukichwa, saa ile magonjwa natafuta toka. Nikitia mkono yangu mkichwa, Ninashira ukuboko kwanje ku mutwe. kila mwenye alibebaka nyota yangu Umuntu wese yitwaye inyenyeri yaje airudishi. ayigarukane. Yesu, Mwami Yesu. hii mkono Yesu unanifuata vizuri. Reka turiko turajana neza. Kamata hii mkono yangu uipige mkichwa yako hapa. Fata ukuboko kwawe ukubite ku mutwe wawe hejuru. Hapa katikati ya nywele. Hagati. Pale ndio pia mademo zinaingilia. Aho niho abadayimoni binjiriye. Pale ndio kwa mapepo zinaingilia. Aho niho imiyaga mibi yinjiriye. Nyangula mkono juu. Duza ukuboko kwawe hejuru. Nikisema piga unapiga. Mbuze ngo kubita ucukubita. Nikisema unapiga. Nina harura ngo rimwe unawe ucukubita. Unapiga. Kabiri ucukubita. Unapiga. Gatatu ucukubita. Kisha onekana kimya. Hanyuma utekana. Nipeke na amuru ile pepo ikatoka. Hanyuma nje amuzunguza umutwe buhoro buhoro. Sikisi. Usiseme kitu. Mie peke niko na amuru tu. Nijewe niko nategeka. Sikisi ni kichwa na nguvu. Zunguza uwo mutwe. Yende wongereza inkomezi buhoro buhoro. Balibebaka nyota yako. Baratwaye inyenyeri yawe. Tikisa. Zunguruza. Bashemazi mkwe tayari kwa sababu hanyuma abadiyakoni mwitegure mube hafi y'abantu. Bashemazi. Mumwegere. Wewe mama tikisa kichwa chako na nguvu Mungu akukomboe. Wewe zunguza umutwe wawe reka gusamara.
Umaskini yote likalaka kukichwa. Sohoka. Toka. Sohoka. Tikisa ile kichwa na nguvu sio leo. Sasa shiramu nguvu, shiramu ngomezi. Siko naona vitu vinatafuta toka lakini. Ndabona ibintu bigiye kusohoka. Toka. Sohoka. Ibe. Inaacha toka. Itanguye kugenda. Inaacha toka. Itanguye gusohoka. Inaacha toka. Itanguye gusohoka. Inaacha toka. Biriko birasezera. Inaacha toka. Itanguye. Inaacha toka. Abo bantu bafise abana babeyo. Inaacha toka, inaacha toka. Mwebwe mufise abana. Inaacha toka, inaacha toka. Itanguye gusohoka. Abo bafise abana muje mupeyo munahetse umwana. Mtingise kichwa leo na nguvu. Abasehemu ya picha ya hejuru. Unarudisha toka naona niko naona vigenda. Shemase kwa tayari kwa maana abadiakoni mwitegure. naona inaacha toka. Naona isohoka mwebwe mufise abana. Inaacha toka. Abasezi mubafashe abana. Inaacha toka. Inaacha toka. Tikisa ile kichwa na nguvu nione vitu vinavyotoka. Papa, tikisa ile kichwa na nguvu ndoto yako irudie. Akili yako irudie. Kamata wazile na kamata una matukala protokoli. Ile nguvu za Mungu pesa kwa shida. Musa utraponi kama zizima hano bianza kugorana. Tikisa. Muraho muhagarara. Macho Mungu akugomboe. Uko naangalia ni wowe bora ikimuziki wacu garama asimani mukiza. kuna lota ndoke kuna kuimba. Aba baba ya marore ya kure ntuya kwa Kuna lota imba kuna kufuata. Biashia hororo ticho Tikisa ile pepe. zunguza. Unalala kuna lota unatembea na watu. Watu jinja usi hororo. Kukusaka mkichwa. Zungumza wawe rusa marani. Na mwingine amebaka nyumba yako. Hallelujah. Wote anatikisa kichwa ile mapepo kwa chini. Ile mapepo ya miaka. Abo badaimoni ugenda n'igihe kirekire. Ile mapepo ya miaka. Aya mpemu mbi. Iko birasohoka. Nguvu ya maji. Mpemu za mu mazi. Nguvu ya maji. Mpemu za mu mazi. Nguvu ya maji. Inaanza toka. Iko zirasohoka. Inaanza toka. Iko zirasohoka. Zirasohoka. Sirene. Mwizina jaye. Sirene. Ondodoshe. Sirene. Izina rya Yesu Kristo mwami wo. Wewe yeye ikaragenda niko bivayo. Tikisa kichwa chako usijione huruma. Mutwe wawe huwa bari Yesu ubagiza mutwe wazungagiza. Unalala na amani. Mukanye unaza kumva bigi. Bale bate ya kukufa. Anya abantu bapfuye. Wenye wanakutembeleka mdoto. Balo haraba kugendera mu ijoro sinziriye. Namuru watoke toka. Baba bantu horo tabasohoke. Wale wanaenda. Bapfuye bariko baragenda. Kila pepo naona nguvu ya majini zinaanza toka. Wenye walitiaka maisha yako zinaanza toka. Tikisa kijana. Zungumutwe wawe uhagaze. Usiseme kitu, tikisa tu. Yagira icyugugano kimwe zunguza umutwe. Ishara za Mungu zinaanza tembea. Niko ndabona itangaza n'utumiza biriko birakoreka. Naona uwezo unaanza tembea. Niko ndabona ubushobozi bugenda. Unajiona unateseka. Uriko uragwaye. Kuna nguvu za Mungu zikitembea. Ari inkomezi z'Imana ziriko ziragenda. Genda.
Umuriro w'Imana uguturiye. Sohoka. Mwakire Imana musore kurongo. Sohoka. Umuriro. Ayo. Toka na mwachilie. Sai. Mwachilie. Inzoka zose za Inatoka wote. Ilitesa maisha ya udara. Yawasubizira mwiwe. Kurudisha kwenye maji. Shira amaboko yawe abiri hejuru. Weka mikono yako mbili juu. Duza amaboko yawe abiri hejuru. Kila pepo yote ibe buri mpemu yose inaenda kuachilia. Igiye kukurekura. Inaenda kuachilia. Inakurekura. Inaenda kuachilia. Igiye kukurekura. Inaenda kuachilia. Igiye kukurekura. Inaenda kuachilia. Igiye kure. Inaenda kuachilia. Ikurekure. Inaenda kuachilia. Ikurekure mu izina rya Yesu. Inaenda kuachilia. Ikurekure. Inaenda kuachilia. Ikurekure mu izina rya Yesu. Receive. Akira. Pokea uwezo. Akira kubohoka. Pokea ishara. Akira ibigutungiza. Pokea uwezo. Akira ubushobozi. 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 Take it. Ijulikana maisha yako. Yabaye mu buzima bwawe. Ijurifunga maisha yako. Ubuzima bwawe. Sai. Muri aka kanya. Na ilibere. Kubohore. Na ilibere. Ndayirukana. Naitosha. Ndayisohora. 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 Ndayisohora. Naitosha. Ndayisohora. Naitosha. Ndayisohora. Naitosha. Ndayisohora. Sohoka. Mwache. Wewe pia. Aniboga pukama. Pukama, pukama. Shuka na magoti mbele Pukama, pukama wewe. Na sabia moja kabla sijakata kichwa chako. Na haruwa rimwe kuca umutwe. Piga magoti mbio mbele mfalme wewe. Pukama niko kimbeye umwami wa Mungu. Shuka na magoti mbio. Pukama. Mbio. Ingoga. Mbio. Ingoga pukama. Mbio. Ingoga. Nasema mbio. Na tunangoga ingoga. Nasema mbio. Nategetse gusohoke n'ingoga. Nasema mbio. Nakoze gusohoke n'ingoga. Hii magoti. Ayo mapi apukame. Ale. Yerusa. Nasabia moja na tatu. Na haruwa rimwe kabiri. Moja. Pukama. Moja. Pukama. Moja. Pukama. Ale. Magoti. Rimwe. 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 Mbili. Kabiri. Shuka na magoti. Pukama kuambia. Shuka na magoti. Pukama. Shuka na magoti yako. Pukama kwa ayo mapi. Mbele ya Yesu Kristo. Imani Yesu Kristo. Atafuta kuona kichwa chako. Imana kumena umutwe wangu yarudiwe. Ale umutii Mungu wa Israeli. Imani ya Israeli yuwahe. Kichwa. Ale watatembea. Sohoka n'ingoga. Ale mbio. Ingoga. Mbio. Ingoga. Ingoga sohoka. Pukama. Mikono juu. Shira amaboko yawe hejuru. Mikono juu. Shira amaboko yawe hejuru. Nasema mikono juu. Amaboko yawe upfukama yashyire hejuru. Kabla sijakuharibu. Ntarakonona ngo ndaguturire. Kabla sijakata kichwa chako. Ntaraguca umutwe. Roho ya maji. Impwemu yo mu mazi. Roho ya maji.
impemu yo mu mazi, roho ya maji. impemu yo mu mazi. Na Samueli 1:2-3. Na Karoli 1:2-3. Moja. Rimwe. Moja. Rimwe. Moja. Rimwe. Moja. Rimwe. Pili. Kabiri. Ale, tatu. Gatatu. Soka. Achilia hii nota. Lekura inyenyeri, lekura. Achilia hii nota. Lekura inyenyeri. Leo nakata kichwa chako. Ndaguciye umutwe. Ona huyu binti tena. Ntuzosubira kubona uyu mwigeme kandi. Kwa jina la Yesu. Mu izina rya Yesu. Jesus name. Mu izina rya Yesu Kristo. Shangilia Yesu kwa makofi. Amashyi menshi ku Mana yacu. Munzane. Na kufunga masheni. Na boha. Pastor. Na kufunga command. Na kufunga mu izina. Wewe pepo. Wa mwenyewe. Na kufunga hii kama miguu. Na kuboha ubushozi. Na kufunga kama miguu. Na kubosha amaguru. Umwache. Umweke. Na kufunga kama miguu. Na kubosha amaguru ku maguru. Na kufunga kama miguu. Na kubosha amaguru. Na kufunga kama miguu. Na kubosha amaguru yawe. Ile mfuni. Iyo mpembi. Na kufunga miguu. Na kubosha amaguru. Na kufunga miguu. Na kubosha amaguru. Wewe pepo. Wa mpembi we. Uliyekamata huyu kijana. Wese kuboha uyu musore. Na kuwashia moto. Na gukorera ku muriro. Bwana kichwa chako ibilisi. Soka mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana. Tuya. Bayo. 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 Saza rugende. Toka na laki. Soka wewe. Odogoshe sikije Nazareti. Toka na laki. Bayo ngende. Toka na laki. Mupego. Uwezo wako. Ubushobozi bwawe. Uwezo wako. Bashobora kugira hino. Leta hii kichwa hapa tuikate. Mwegezi abo bana. Leta kichwa. Uchinje huyu demo. Reka dukeneye impemu mbi. Leta tuchinje huyu pepo. Reka dukeneye impemu mbi. Tuchinje huyu pepo. Uhereye isaha reka tumukeneye. Dukeneye impemu. Mnibalilina hii miguu hapa sasa chini. Mumpatie amaguru gusa dukeneye impemu. Tukate kichwa ya huyu pepo. Duce umutwe y'idayimoni. Tukate kichwa ya huyu pepo. Duce umutwe y'idayimoni. Tukate kichwa ya huyu pepo. Umuce umutwe. Ali. Ubunyene. Bashemazi mbali mkono. Mumufashe amaboko, mumufate amaboko. Tukate kichwa ya huyu pepo. Reka tumuce umutwe uyu mudayimoni. Naona vile mnafikiria kama mko bazima. Kumbe mlishafungwa. Bagenda mengo ni bazima naho baboshwe. Bania pale Ange Mikaeli akate kichwa. Mikaeli agira asamburu wa mutwe w'iyo mpembi. Leo. Uyu munsi. Leo. Uyu munyene. Naingiza kisu ya Mikaeli. Ninjije inkambi ya Mikaeli. Unakufa leo. Urapfuye uyu munsi. Nakutumikia maisha yote. Ambia Yesu nakutumikia maisha yote. Ronaldo shazike izina rya Yesu. Funga usikie haya. Usilie, sema Bwana Yesu. Ubwami bwawe burarangiye uyu munsi. Ndaguciye umutwe wawe mpembi we. Ndaguceye izina rya Yesu. Pokea nguvu za Roho. Karama ya unabii na kuachia. Sema kwa kabisa. Kandi urapfuye unyene. Pokea karama ya unabii. Izina rya Yesu. Uwe ni nabii hapa. Sana kuokoka. Tumikie Mungu. Kuokoka. Ukiye kuokoka. Achia kuokoka. Kabili leo sasa hivi. Achia kuokoka. Naongoza kichwa ya. Ndio Yesu. Ndasamuye uyu mutwe w'idayimoni. Unasema nini Mungu? Kwa njia leo unabii. Na kupatia karama ya unabii kwa njia ya unabii. Anaanza kubii sasa. Samuye umutwe tuguyo. Karama ya unabii. Kumaya ondoka. Mwache. Umureke. Pokea interpretation. Kabili. Shangilia Yesu. Ukomeye Imana yacu amashine shiri impundu. Izina rya Yesu Kristo. Tuambie jambo. Nasoka mimi. Ndio Mungu.
Tuko hapa hivi. Mungu ashukuriwe. Dawa. Unajua mwetu. Dawa mas. Mungu ashukuriwe kwa sana tuko hapa. Mungu anipa chance tuko hapa. Mimi ndio kwanza. Sikire. Unajua hapa ndio kwako. So. Asante baba. Asante kufanya kiwango akabiri kwa ajili yangu. Simamisha ule. Wewe. Okay. Bravo mas. Simamisha pepo ya tatu. Simamisha pepo ya tatu. Mfungule huku. Incha kwa. Angalia Yesu. Dawa Yesu. Mwache. Mureke. Mwache. Mufashe gusaba muri kimana. Mwatenye kubitwa mwatenye. Bagiye gutema. Tepa. Unaona vile pepo na kwako. Bravo ninge ni mwema sibesa. Ulikuwa na uwezo wa Mungu hata macho yanaweza kutosha pepo. Nubwo ufise amaso y'umuhemu arabirukana abadayimoni. Bayo. Darukani. Uyu munsi hii pepo akakanyisa nakata kichwa yao. ndaciye umutwe wa mbyuka Umefunguliwa. arahohotse umwuzukuru wa Aburahamu. Umefunguliwa. Arahohotse. Toto deliverance. Arakira kubohoka mu izina rya Yesu. Toto deliverance. Arakira kubohoka. Iki kizazi ya Abrahamu. Uyu ni umwuzukuru wa Aburahamu. Mungu anakukomboa. Imana yamubohoye. Yesu Imana yacu. Napiga Kristo kwa makofi. Ongera amashyi menshi Imana yacu. Aha. Leo ameshikwa. Uyu yafashwe rero. Leo ameshikwa. Uyu munsi barafashwe mbiri. Nawe watu. Mwache. Tembea na tembea. Genda. Mwache, mwache. Mureke. Tembea na tembea. Genda kumugenda mu mazi. Genda. Tembea na tembea. Kumugenda mu mazi genda. Kila na tembea kwa maji. Ukuri kugenda mu mazi. Sasa sitoke ndani au gaso. Bayo rero mu musore. Na kupiga masasi hapo. Ndagukubise isoro gahanye. Ni izina rya Yesu. Bayo. Nakata kichwa chako. Ndaguciye umutwe wa dayimoni we. Bayo. Umefunguliwa. Urabohotse. Umefunguliwa. Urabohotse. Amen. Ni izina rya Yesu. Musaba ibiganza byawe bibiri hejuru. Sema Bwana Yesu. Mugabo mwami Yesu. Asante leo. Urakoze ngo urakoze uyu munsi. Kwa kunifungua. Uko kumuhora. Kwa kunitendea. Kwa kunkorera ibitangaza. Shukuru Mungu. Omba Mungu shukuru. Pablo gusenga amasengesho yo gushimira Imana. Mwambie Bwana asante. Mbwira Imana ngo urakoze Imana. Mwambie Bwana asante. Bari Imana ngo urakoze Yesu. Mshukuru Mungu. Mushimira Imana. Mshukuru Mungu. Mushimira Imana. Mshukuru Mungu. Mushimira Imana. Mshukuru Mungu. Mushimira Imana. Mshukuru Mungu. Shimira Imana, senga mushimira Imana. Reka kusamara. Acha kuangalia lakini mshukuru. Reka kuraba ni umurekuyo. Ambia Bwana. Shima.
Ambia Bwana asante. Aturana kanwa kawe kugira Mana urakoze. Amekuponya. Kunjiza. Amekugusa. Imana yagukozeko. Amekutendea. Imana yagukozeko. Jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu. Jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Shukuru Mungu Baba. Senga Imana. Shukuru Mungu. Senga Imana. Shangilia Yesu kwa makofi. Anasireshi Bwana yacu. Shangilia Yesu kwa makofi. Imana yacu anasireshi. Umiriza. Chukua sadaka madhabahu. Ishikanwa yo kugicaniro. Chukua sadaka madhabahu. Ishikanwa yo kubohoka kwawe. Yakire urifate mu ntoki. Kutolea Mungu. Utangire gutangira Imana. Nyaruka n'ingoga. Tambuke. Chabasikala hii mchezo. Amadufashira tekari ya hano. Acha bale beni bananguka, Mungu isha bafungua. Waba batemba mu bareke Imana yamaze kubabohora. Wetu wa sadaka. Kandi mutange inzira ngaha. Ushe ishikanwa. Uza amaboko yawe biri hejuru. Hivi leo ni siku ya mwisho. Uyu munsi ni umunsi wa nyuma w'igikorane. Kwa maana hii sauti hautaisikia tena mwisho. Kuko ijwi rizosubira kuryumva muri iki kibanza. Mpaka siku yenye Mungu atataka. Weka mikono yako kukifua nikuombee Mungu. Shira amaboko yawe abiri mu gikiriza cyawe ndagusengere. Mungu Israeli. Mana ya Israeli. Ulituita wiki mbili katika kanisa la Epatamos. Waduhaye indwi zibiri mu ishengero ryo kubohoka. Na hii wiki mbili kandi muri izi ndwi zibiri tulitii, twarumviye, tulikuheshimu, twarakubashe, tulifanya kazi, twakoze igikorwa cyawe kadiri vile ulitaka. nk'uko wabidutumye. Watu wako walibatizwa, abantu bawe barabatijwe amazi menshi katika ufalme wako, mu bwami bwawe. Mungu wa Israeli, Mana ya Israeli, Mungu wa vizazi vyote, Imana y'urubyaro rwose, naombea kanisa la Epatamos, ndasengera ishengero ryo kubohoka, baraka isiyo ya kawaida, imigisha idasanzwe, kila adui wa Epatamos, umwanzi wese w'ishengero rya kubohoka, umuweke wazi, umushyire ahagaragara. Mungu, Mana, usiitike kanisa lako, ntiwuze wemere ko ishengero ryawe shetani, Satani, mademo, impembo mbi, maadui, abanzi waiweze borishora, lakini Epatamos yako ariko ishengero ryo kubohoka uichunge kwa mkono wako, uyizigamishe ukuboko kwawe kw'iburyo. Kristo Baba yetu, Kristo mwami wacu, siku utaturudisha tena hapa, niwasubira kutugirira ibakwe tukagaruka hano, uinue watoto wako, ushyire abana bawe hejuru, wabariki pesa, kandi ubahezagire mu buryo bw'ubutunzi, uwape manyumba, ubahezagize n'amazu yo kubamo, uwape magari, ubahe mwami n'ingendeshwa, uwape makazi, kandi ubahe n'ubuzi, ni kwa ajili ya sifa zako. imwicyubahiro cyawe. Nashukuru wema wako Mungu wa Israeli, Mana ya Israeli, ndashima ubuntu bwawe, kwa sababu kuko ulituchunga, wayatuzigamye, na hivi tunamaliza leo. kandi uyu munsi turasozereye. Nina mtumishi wako Chris, yewe n'umukozi wawe Chris, si ndio tunamaliza hapa, ni twebwe dusozereye hano, lakini wewe ungali unaendelea, ariko wowe uracyashishikara umurimo wawe, ungali unatenda kazi. kandi uracyashishikara gukora. Asante Baba, tuvuze ngo urakoze Data. bariki malaika wa kanisa, hezagira umumarayika w'ishengero, bariki watumishi wote wa kanisa, kandi ubahezagira abakozi b'ishengero. Mungu, bariki nchi yetu ya Burundi, kandi uhezagira iki gihugu cy'u Burundi, bariki nimero mpaka na nchi yetu yote. hezagira uhereye ku mukuru w'igihugu n'igihugu cyose.
Asante kwa sababu hii neema hii tunaomba kwako. Mungu bwawe nami turasenze. Mungu asante. Turambye urakoze Mana. Kwa maana kuko kila mwenye aliingia leo hapa uingie hano wese nami asitoke jinsi aliingia. Nasuri uko yaje. Lakini maisha ya ubuzima bwe buhinduke. kwa jina la Yesu Kristo. Ni izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki. Amen. Kwa Mungu wa Israeli. Imana ya Israeli. Deuxièmement, ugira kabiri na moyo wa shukrani kandi umutima w'ishimwe mimi na apostle yewe n'intumwa Kristo Omungere Joseph umwungere wacu Joseph wa upendo urukundo ambaye yuko juu yetu. yatuhaye kandi yatweretse. Mungu abariki mwungere wetu. Imana ingehezagire umwungere kandi tumaze kuramba wewe na uzao wako wewe urubyaro ukomokako. Hii urafiki ubu bucuti leo inaonekana iko dhaifu, uyu munsi ubonekana wamengo buri n'intege, lakini kule mbele ariko hariya imbere itazaa matunda yake. Izovyara ivyamwa bikomeye cyane. Haleluya. Haleluya. Amavugo mwenye tulimkosea mu mkutano na amahoro twatsitaje muri iki gikorane basi atusamehe, atubabarire kwa maana sisi ni binadamu. kuko twebwe turi abantu buntu. Haleluya. Haleluya. Amavugo mwenye tulimkosea tusamehe, amahoro twatsitaje tubabarire. na nyie mkutukosea mlitupokea vizuri. Ariko mwebwe mwadusitaje mwatwakiriye neza. Aliyetuita kwenye kazi umuntu yadufashije mu gikorwa awabariki, Imana ibanezagirire, awape maisha marefu. Imana ibahaze kuramba n'izina rya Yesu. Ibikorwa Imana yakoze byo kuguha abashyitsi n'umwanya mwiza babaye hano. Tunamshukuru Mungu kwa kazi Mungu alitenda na kutoa wageni. Iminsi 16 babaye hano. Siku zote 16 wamekuwa mahala hapa. Mungu amekuwa pamoja nao. Kandi jewe Imana yari yambwiye yuko Na mimi Mungu alikuwa ameshaniambia iki gikorane hazoboneka kuboko. Kwa hiyo mkutano patakuwa ufungulivu. Tangura nari nabibabwiye. Na wakati tulianza nilikuwa niwaambie ibintu byananiranye kwa mambo yaliyoshindikana Imana igiye kubisohoza. Mungu anaenda kuyaondoa. Ila n'abantu babotse muri iki gikorane. Je, kuna watu waliofunguliwa katika mkutano? Twarahezagiriwe turongera turabohoka. Tulibarikiwa na tukafunguliwa. Neza na neza ugiye kubibona mu Na baadaye utaona mabadiliko. ugiye gukinduka Mabadiliko ya uzobona ivyamwa bikomeye. utaona matunda mazuri. Tuzi ibiganza byawe. Inua mikono juu. Umugisha w'Imana ubane nawe. Baraka za Bwana na nyinyi. Imana iwice umutima wawe. Mungu akubariki. Yesu akubere imishiki. Yesu Iminsi y'ukubaho kwawe lazima kuishi kwako. umunsi w'umuntu yicuza Usiwe mtu wa majuto, uzobona kugira neza. lakini wana neema ya Bwana. Abari twari twababwiye nimba ufise ikintu ushobora guha amazi umukozi wawe. Wewe wamekuja kama uko na kitu ya Umukozi uri ya kumnulia mtumishi wa Mungu maji ya Birashoboka kunywa. ko uje uri mushasha. Inawezekana umekuja mpya Uyu mugoroba katika hii jioni. ufise amazi urashobora kuyanywa aho wamuteguriye. Kama uko na maji unaweza Ukaba kamupa. watutiteguye mu gatondo ka kare ejo saa moya Kama ukijiandaa kesho asubuhi, ushobora kuza hano ukamuzanira amazi unaweza kuja unamletea maji. ukamuhezagira neza.